chạy độ với bóng. Cú này vay pin học sập mơn và chụp cùng quay rồi hai sập là à lấy cuốn chập đa mấy từ bên trên từ phải phải xây chắp bóng đa bánh mình bị xì rồi map cầm phớt lấy bông map bông map bay sẽ biến đôi sẽ đại cung ồ kia lên tôi mất hai đúng không sao bông sao từ ngày nay nẹt mưa cho ra mình tên chẳng mà tôi một cam ra này có sợ từ nẹt mưa ngày nâng dạ cũng vui chơi được bốn cái thôi ngay ngay nhóm chạy hàng map sẽ đây lên nó băng cái bài trang cái xuống map tới không à lớn vay chân viên dạ nẹt đã vay gì nẹt đã băng nó cứ chung một tui cổ đó bà kì hai tui cổ đó thầy nè đã nơi cho hàng chuyên nè cứ bồng map nơi nâng cao phiêu kho bác sĩ thầy kháng ngốc nè băng cái áo máu mặt sợi hay khao cả hôm và nè hay nâng nè lốt với cứ bồng dạ ây da sĩ ô mẹ tê bao ấp long cái vân tay bác sĩ lưu cho tí bác chanh tí bác sĩ tí tăng phục hẹp tí đi đó ồ miễn phí bắt bắt đó bọn tay kì ớt bắt đi bố kê thấy tốt ai ở nẹ đi châu nào thì chẳng ớt mà mơ ban tiếng tiếng phía thăng rồi yu nát kia chụp kia lên yu ban mà đòn với bọn con ấp ban đòn ngay đi cu cha cu quay sốt tầm mà sốt trăm của mũi rồi rồi lại cha ấp ban liền đòn ngay đi mà tất cả chỉ lên phi bay ngay ai ya chập sĩ một cặp đi lo mình tên bọc đầy pi cả lâu đầy cô ní vay mà sách của mua rồi nha thằng này phải hai ba giờ vô phần tụ mình ba này ní đa mau các bài không tập tiên cô chơi phần ấy cứ còn mát nắng ngay smile nhưng smile thằng nào sẽ đây bát sốt đây à liêng à là bao giờ nắng ngay không? Của cu như sợ tạch nẹ lo lo phải chăng tên dương ngay không? Sợ tạch cu lùng đạp sọc mai không? Bây giờ mai mình cả lâu bạch nhớ không? Cả lâu bạch nhớ ở trái khoa hay không? Cả lâu bạch nhớ chanh tông chanh tật bị chọc mau cả đá lo mình đây ngày nay sẽ bị hình dạ lo chọc đám lo thì đó xuất đây bóng xuất đây bóng xong tô bóng bóng chui mơ bộ màu mơ toa cả riêng về tình yêu thì giờ của admin cái lại cô admin cái lại ngay thì chờ cái này nè lấy ba chân đau từ bố nó
ថ្ងៃហ្នឹងអត់ហាត់ទេបងហាត់តែពេលព្រឹកទេពេលថ្ងៃអត់ហាត់ទេសូមទោសបងប្អូនដែលអើយខលនេះខ្ញុំអត់បានខលវីដេអូទៅវិញទេព្រោះអើយខ្ញុំកំពុងតែជាប់ឡើយឥឡូវបន្ទុក3ទល់នឹង0ហ្នឹងបងឡាយតារាយណាស់ផ្លិចរឿងប្រាប់បន្ទុកអីអ្នកឡាយប្រុសជែកជាមួយលេងនៅតារាងក្រសួងហាតីបងអូហ្នឹងហើយថាចង់ដកក៏បានដៃក៏បានឲ្យតែចេញតង់ចេញទឹកមកតារាងក្រសួងហាតីមកគាត់នេះមកអត់ខ្វះចូលជួយស្រីមកក្រប់នេះអូឥឡូវស៊ីវិទៀតទៅហើយហ្នឹងហើយបងមីនេះតាំងរយៈបាយវិចូលលុយឲ្យខ្លួនឥឡូវបន្ទុក40ណាម៉ាសិច650បងបងហ្នឹងហើយបងគូហ្នឹងប្រហែលជាអញ្ចឹងបើសិនជាខាងនេះចាញ់ប្រហែលជាដូរទូដាក់គ្នាដែរគូបាទបងគូនេះជួយដែរចឹងល្អមើលស្វិចរយៈថ្ងៃហ្នឹងល្អមែនតើស្ទើរដែរអាយ៉ាជាប់បាំងវណ្ណាទៀតហើយឥឡូវបន្ទុក500នោះបីបួនដល់ទេបួនទេមកលុយអត់មិនដែរបានទេគេបង YouTube បានគាត់ផង YouTube សិនអត់អូយអត់ហ៊ានទេអត់ហ៊ានលេងមកអានទេអានតខ្ញុំដល់កុំអីមិនដឹងអីយ៉ាមិញស្មើខាងម៉ាប្រុសឥឡូវស្មើខាងម៉ាស្រីវិញក្លាប់លឿននោះអាបាត់សេះឲ្យមើលផងបាទអូអត់ហ៊ានទេអត់ហ៊ានទេអីបាំង1ម៉ែត្រអីបងចាប់បាំងច្បាស់ណាស់បងចាប់មកកឹបកឹបចូលមកបាទណាមិនបាំងលុំលុំទេសិលមិញបាំងតាក់ជាប់ទេបងខ្ញុំរង់ចាំយុបមិញប្រហែលគាត់អត់ផឹកទេអត់ទេយុបមិញប្រហែលផឹកតែប៉ុន្តែប្រហែលជាផឹកល្មមអាយ៉ាបងនិយាយថា1ម៉ែត្រមិនខ្ចឥឡូវលូកឆ្កឹះបាល់អញ្ចឹងដល់ទៀតឥឡូវបន្ទុកឡើងទៀតហើយបន្ទុក6ទល់នឹង0ណាស់ហើយជីកតាមផ្លូវបងចូលផ្លូវមកទល់មុខរកមកដូចហើយបងដល់តារាងសាំង PDT ដល់តារាងសាំង PDT បងជីកបត់ស្ដាំមកបត់ស្ដាំតាមផ្លូវលូប្រហែលជាខ្ទង់50ម៉ែត្រឃើញមានផ្លូវបត់ស្ដាំបងបត់ឆ្វេងបងបត់ឆ្វេងមកវិញមកគឺដល់ថ្ងៃហ្នឹងរយៈគាត់ល្អស្វិញតែល្អស្វិញគឺប្របាក់នឹងស៊ីរយៈហ្នឹងអឺมันច្បាស់ទេបងបើសិនជាស្វិញរយៈល្អទោះជាដាក់នេះមកក៏មិនទៀងដែរបងដាក់នេះមកបាយបងណាស់ទៀតទៅសំរងមកបានមកដាក់បានចាញ់ឥឡូវរយៈបាយចាញ់ក្រៅហើយបន្ទុក6-1ហើយបងមើលតាម line ហ្នឹងហើយបងព្រោះបើមកមើលផ្ទាល់ក៏ពិបាកទុកម៉ូតូពិបាកកន្លែងអង្គុយហ្នឹងបងគុំមនុស្សច្រើនមែនទេមនុស្សឡើងចូល4ជួរហ្នឹងមនុស្សអូយឥឡូវបងម៉ាប់ខាងបងម៉ាប់ប្រុសបានមកបន្ទុកឲ្យបន្ទុក6-1ថ្ងៃហ្នឹងបងម៉ាប់សុវិខូចច្រើនការលេងនេះដែរគឺលេងនៅឯតារាងក្រសួងមហាផ្ទៃហើយបឹងក្បែរផ្សារបឹងក្បែរផ្សារផ្លូវគឺផ្លូវមកទល់មុខរកបងផ្លូវទល់មុខរកចូលវិញអមែនតើមកចាំខ្សែតែហ្មងឥឡូវបន្ទុកឡើងទៀតហើយ7ទល់នឹង1
hàng chọn chương hàng ấy nhưng mà sẽ đăng thôi bọn sao mình áp trong cái cha thế bọn sao mình gạo chứ này để rách áp cha thế bọn sao mình ຊິໄປເຈດຫາຍນະຫັ້ນຫັ້ນໄດ້ຊິເຈດຫາຍແມ່ນຈັ່ງກະລາຍບັນຕຸກ 8 ໂຕລະ 6 ຫັ້ນດົ້ດຣາງຫັ້ນລະໃຫ້ຄູນີ້ໄດ້ຄູເລງມາຕິດ 6 ໂຕລະ 6 dục mình phải chỉ qua đặt đặt thực thử ngày nắng vay thứ hai mình tới như vậy. Nắng ngày bon mưa ngày nắng bon cọ lại nè công việc hai năm năm xong tới đây bon xong tới đây còn ai tới nè bon ấy bon bon mình yêu còn tha còn cọ lại anh tục hai vậy ba hay lấy bon mình yêu phải qua chẳng hai lấy qua thành nhớ mấy bon mình yêu ô mình phải kết chai chai còn mưa đây nè áo chai mưa mong áo chai đăng tháp ở đây quạt khâu tân nè áo quạt đăng đây quạt o tạ bao thế tay thì đăng tháp khâu tân ngó bà rạt mắt ngó bây đạ bằng thiệt to tiệt linh là smart của cây linh nè mà chăm to đây cũng như là kỳ cho nè anh lấy sư vi lo tiệt đây sư vi ngay nắng sư vi tranh nịa bong xong rồi bông bông đúng không vậy đó thôi bông chui cây máu khát một tí vậy nơi tà răng cả xuống hát tới bông này bằng bài à lấy phần tụ phần bốn tôi lần mua vậy cu ní bằng vậy thì phần tụ bằng vậy đã xí thôi xí ơ mà nữ thế bông mà nữ chết ơ hả năm rồi ơ nè quay ra ư sắp hết mang lên dạ ngày nắng quát cầm lăng quát đó bên đọc bằng bấy cọp nắng vay tới bấy khôi men nhầm thang khôi khôi men xem nó cọp mình cú ni cái lên to đọc bằng bấy ấy cú ni cái to bấy đọc bấy ấy cú ni ba ngày nắng xử lý lo chứ sao mình chơi đâu mà hai nam mỗi khang map quạt cục máu ắt say châu lắm ngày muốn lấy phần tụ cùng bốn tôi lần mua hay không có con mới xong công bằng xong ơ cho ba hai con nâng với ơ cho ba hai phố viết trăng và lưu nơi khang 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 mục nữa không à lấy cho ba hả tế bó à lấy mơ ca tờ tế lấy à lấy sử viết cho châu cả đá xí tiết hai lấy và lấy cần tụ đọc tôi lần mua vậy chú mình dạ lê mới mấy à lấy sử viết cho coi sử viết tới tia đây cho ông gia sử bị trâu mong pop pop tam nong ơi ya chọc bang chọc tiết ơi ya thằng nào bang tiết cho ông gia văn na lo mong rồi cho ba phần tụ đập tôi là mua vậy nè đập bay hay phải giờ anh mới nè rồi biết tôi mua mai ta nhà tao còn cái hạt sai nữa nên là bang mua mai luôn lo không? Tại lo thằng ơ, tại lên trên em kế đó lo thằng ơ, tại lo mùi nước ấn không kìa mà sách của mối rồi 20 đô la mà trái con comment tham vích, cùng vách ai hai vậy? Bay giờ rằm ấy lại nhóm chui cùng bay giờ rằm còn dễ ao vậy lại đó là rất chặt luôn chặt luôn mẹ bả chặt luôn tại nhóm chặt hàng nay giết gần nè
ស្រុកខ្មែរបែរថាតន់ស៊ីមកនេះទៅចាញ់ឈ្នះចាញ់ឈ្នះទេបងម៉ាក់មួយទៀតមានចាញ់ឈ្នះចាញ់ឈ្នះទេមិនទៀងតែឈ្នះទេគូក្លោប៉ុណ្ណឹងណាភាកច្រើនសវិសទៅសវិសមកទៅអីអត់អត់មានសូវមានសាច់បាល់លេងប្រហែលនេះហ្នឹងហើយម្នាក់ពាក់អាវខ្មៅឈ្មោះម៉ាត់ដែរប៉ុន្តែគេហៅថាម៉ាត់ស្រីឥឡូវសវិសត្រាវែលរហូតដល់ចាញ់ហើយហ្នឹងហើយបងនេះគេហៅថាមានទុំនេះគេតែពីលេងនេះចាញ់គេយកយកឥឡូវព្រោះខ្ញុំទុកនៅជាប់អញ្ចឹងបើសិនជាកាលណាគេវាយមកបុកអញ្ចឹងវារៀងអង្គើបន្តិចទេសវិសដូចផ្ទះហងសវិសអើចាញ់បាល់គាត់សូលមែនតើបាល់បោះផុតដៃហើយឥឡូវចាញ់បន្តិចទេឥឡូវពិន្ទុ11ទល់នឹង2ឥឡូវសវិចេញពីខាងយៈទៅទៀតហើយណែចប់ទៀតហើយចប់ទៀតហើយបាទឥឡូវបន្ទុកឡើងទៀតហើយអឺសាច់ក្រោយអត់ដឹងថាមានគូលេងអត់ទេបងព្រោះសាច់ហ្នឹងបើសិនជាសាច់ហ្នឹងវាអញ្ចឹងទៅហើយនេះឥឡូវវាទៅបានតែ12ទល់នឹង2នេះម្សិលមិញមិនវិញបងម្សិលមិញមិនវិញសោះមិនយ៉ាងលុយឈួយក៏យ៉ាងមិនវិញបងមិនដូចម្សិលមិញហ្នឹងមិនវិញបងណាស់ហ្នឹងឯងបងលេងទុំទី2ស្រុកខ្មែរមងយ៉ាក់ហ្នឹងបងដូចមកមើលមកក្រោតដូចខាងមងយ៉ាក់មានមងម៉ាប់ស្រីហើយនឹងវណ្ណាប៉ាសេហើយខាងបងម៉ាប់ឆ្វេងមានទូចកពតហើយនឹងហัวប៉ាសេអូនទូចកពតយ៉ានិយាយរួមទៅថ្ងៃណាគាត់ឲ្យផ្សំឆ្នាំត្រូវគឺល្អមែនតើហ្មងសិរីគាត់ហើយបើថាផ្សំឆ្នាំខុសទេមើលមកសិចខូចអត់ក្រោមពី50ទ្រាប់ទេបាទអីយ៉ាឥឡូវចាប់សិរីបានល្អមែនតើបេអីយ៉ាជាប់បាំងចាប់ដាក់កំប៉ុងទៅហើយទៅបាំងខ្លាំងហ្នឹងមកសិច150ដុល្លារនិយាយពាក្យថាបធូរវារឿងពិបាកបន្តិចហើយក្រែលដែរវារឿងក្រែលដែរអឺប៉ុណ្ណឹងយើងថាច្រើនក៏បានថាវានៅធឺកដាលទេបងដាក់មើលប៉ុណ្ណឹងថាជាធឺកដាលទេឥឡូវចាប់ស្វីសបានល្អទៀតហើយក្រោយម្នាក់មុខអាយយ៉ាឥឡូវប្រហែល2គ្រាប់ទៅហើយឥឡូវពិន្ទុ14ទល់នឹង2លេងនៅតារាងក្រសួងមហាផ្ទៃបងប្អូនអឺផឹកក៏បានក៏ល្អដែរឲ្យតែគាត់ផឹកតិចកុំឲ្យតែផឹកច្រើនឥឡូវចាប់ស្វីល្អទៀតហើយចូលថ្នាក់បណ្ដាបាយទៅក្រៅទៅហើយក្រែលដែរបងឯងក្រែលដែរបងកក់គេហើយបងដឹងតែទៅរលូនហ្មងបន្ទុក4ទល់នឹង12កក់ហើយបងកក់កន្លែងទៅក៏ហើយបងណាវិញបងចង់សក់កប៉ោយដូចជាមួយណាចេះអត់អត់ដឹងមួយណាទេបងខាងមួយម៉ាត់ស្រីបន្ទុក12ហើយហ្នឹងហើយឥឡូវសវិសល្អទៀតហើយសវិសអេយ៉ាចូលចំហើយប៉ុន្តែបាយទៅក្រៅហើយប្រហែលវាពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងអ៊ីនធឺណិតបងព្រោះអ៊ីនធឺណិតខ្ញុំក៏វាមិនសូវជាដើរលឿនប្រហែលដែរបងហ្នឹងហើយសាច់ក្រៅប្រហែលជាគេតគូទៀតហើយឥឡូវបាល់ឡើងទៅលើតំបូលហើយឥឡូវមិញសវេល្អពេក
như vanna nó chương trao có ban passe có ban hay bao là môn muốn cứ pi pa tới lo mềm đây bông nhát còn nơi của po đây bông nhóm mẹ làm sao bia lai đó đón của việc ban đầu một phần năm đó bông phần tay bờ sân chạy lại không thấy về đêm cho bằng chừng nào mình tách phần tay đó nhóm lai này không ơi nơi không Facebook về riêng dư tay chế bông hai về riêng ở đây cho bán giá đôi này không thấy chế vâng vậy pi cả lại mừng riêng thì ấy với nhau cả lại hẹn tá đi cho cả lại bằng riêng cắt lên chứ mình nhớ có cắt lên nhá phải chắp bị cu ni hai phần hai thì miên chắp cu chết phần tay mình toàn đang mặt trái đây mình trái đi à lấy vàng đôi chim mình xây cho ban bia mình xây cho ban đòi xa từ bia trăng ngay nơi hàng một con bồn cứ cả lại và lọt bia châu máu nó cứ về riêng trăng cách còn à chia sai không đâu mà đong pro mà đong ban từ xa tập ban lắm tại trăm trang các về riêng cứ của nhóm đã cho nên chiang cú ní kê vay mà sách của mỗi đôi $20 bông lấy chạp sử dụng đo đi đấy tìa cho prang mà cro tiết hông mà phlet vua bông ông bay cro bay mà phlo chạy thùm ra thằng nè tiết bông lấy bình tụ prang tôi lần đọc tìa ở toàn cho ba thế bông là phần tụ lang rơ rơ bấy lấy phần tụ pram tôn đọc gì hàng dương đọc pí trai hàng dương đọc pí nơi cầu đây xây ngon nơi cầu đây tật lôi đường hao chừng nấy không thiết mau đây thôi bọn phần tay này nó mình đang chơi dạng mấy quạt chạp admin kia đi phần tôi chỉ miền kia bờ dạ vai sử dụng phần này có bỏ bạ đấy miền kia có mình đi đấy xong dạ cho thợ mà phần tay mai cho tiền đấy bong mà đó rock nắng bong miền play tôi một nắng muối bong chỉ mà cho tam play tôi một nắng máu mà đó miền thương cả đặt sang thi cả đặt sang thi bong bắt đam máu rồi thấy bong chỉ và hai chỉ hai sấp mét miền thương play bắt bên bong bắt bên ngồi bên nhau cái lên cái mình lên lấy bật top thì cu nâng máu và hai chị viên cu tiếp bên tay mình đang hai chị cu nè tới phụ cùng để chạp bên nhân kia này để chạp và đào thì này lấy sự tranh thì thằng dạ đây kia này bên ta xí tới ban tầm bộ về đi đây lấy thay băng và na lấy bàn bình phụ lang mà cái đó thì đây đọc bay á lấy hàng bon mịn nia gặp tha đô đặng nia cả đô cho đặng hàng với bàn tay hàng bồng dạ đô bồng mà xây đạ bồng xây hà quật ôi vay mà pon là ngày nắng bồng map khôi chỉ biết chờ ai bồng dạ sự biết rõ ngày nắng liên ngay tờ rang tờ xuân hai tây không sự vi tu những cứ lo ấy bằng bàn tay bằng khán bằng cu miên bằng map cứ mình bán bay của sự vi map có lo chiến có chặt lo chiến hey hang bay hang đông ắt cái đau bậc ca ban nữa rồi
cú ní mặt tới 650 đô la. Cú mà kia cho bạn mình vô ba là hai kháng này cha sử dụng liên là hai kháng nó thơ áp xí chứ rồi. À lấy bình tụ đập bay tôi làm trăm rồi đấy. Mình xây hát ở nơi này không? Nơi này đông đúng không? Đấy. Bọn mình xây hát vào đâu mà xây đạo ngay còn bay không? Ba! Lấy rồi. Ba. Bọn mình yên vậy mình. Bọn xây hát này có bay này đá phun tầng ngơ ngơ có bay này đá chứ mà. Lấy bọn sẽ hang có thác cu nắng có chạm ban tập ram ơn đấy. Công áp đang chơi hot rồi. Đạn này mà cu ní bờ sân chị đạn đạn này ná có ba bọn sẽ hang lồng ven mà. Cú này và sân chị đặng thiết có bà đã bùng bùng mạp ngày nắng bay sẽ bây giờ tới châu thôi. Thành dạng ngày nắng bính sẽ bây giờ bà nâng tha đâm mà. Mình to thế, ta lọ tam ngay được thiết đó bằng cây lá ớt liên nẹ na lọ ro ngay đi. Bông như thao ngay chạy 20 đô la chạy cứ xe kia. Ở đây lấy có tha có tự chạy tha có chạy vậy kia ở hết bông tục tập ram mới này. Có chạy ban tập ram mới này bông có chân luôn ở hết có phép là chân. Còn ở đây là có hỏi rồi dòng mấy dùng. Ây da lấy chân man lưu bán quyết tư bán ấy tư bây. Vai sử dụng hàng nó cứ hơn một mát cho em. Cho nhân ba nghe tao. Càng hoang tao rồi. Tao vàng sai tao nhớ tao mang chân hơn. Ba mong lấy kê cầm phung tao lấy nhớ mong. Cầm phung tao lại hai toàn đó mong. Mà ta có ba nhân bay thư này chứ. Hôm nay hôm nay đó. Ồ, quạt bao cái bông chanh quạt bao ban đặt nhau mới chân rồi. Hôm nay hôm nay hôm nay hôm nay hôm nay hôm nay bọc bay hay chạy rô chạy ná có bộ bạc miên nè rô nè bông lấy đập bay tôi lông bộ mũi chứ bông mẹ đập bay tôi lông bộ mũi lấy sư bí xa trông con ta lấy chân mình tư giá tinh nơi trang cà xuông hạt tây bông bông lấy sư bí chân như thang dạ tôi chưa đó. Này đang sử dụng dạ lo mà anh ta. Ây da, tới đi. Tẹo tới đây rồi. Mình thón lo mà. Quạt bạc xe và lo ai chương khổm tiếp còn lo mà. Chạy phiên thư ý kê chai sau cửa bài tê nực chai khoảng năng nè. Ất tế sao mến Ất nên Ất nên chương hiệu tư cần tay. Phần tự riêng đáng tiếp cho ai chương hiệu. Chương hiệu. Nghe cái chương này. Chương hiệu. Ừ. Chương hiệu. Vậy là chương hàng dương hàng kê đó là hàng kê hàng kê chơi chơi đó mình xu cho hàng kê đó mình xu hàng kê à lấy bình tụ đập bay tôi luôn buồn buồn nắng ấy bông cầm play ngày nắng đây bông hòa đón quạt ở đại khu trà nó hạ nắng đi cú ní vai mà xây của mùi rồi hai sắp bông nâng ấy bông ớt lo mơ thế ớt lo mơ thế bên mà cu nâng ớt lo mơ thế ớt cu lo mơ ấy bông bông xong chân mơ tay kia đó ây da sweet lo mơ mơ ây da lô tay cạ đôi trí ấy bra tâm lý sạch tìm mùi đi không? Tâm lý sạch tìm mùi đi.
họ cháu luôn tại cạo mà một rõ mấy cao này khơi ở đó đây với nhảy lỡ đây lỡ đây nên hai bằng map và hai nhau mặt đăng hai dạng mấy chứ bằng đăng ngày nắng quật đôi chiếc khâu chén khâu hì thon đấy ông map chơi nhau cặp bột đấy bông à lấy bình tu đập bay tôi lưng bồng muối ấy lại thang bồng dạ đập bay thang bồng map bồng muối cái đó ô bông ta chùm rơi chết bông con chùm rơi chết quát chọc là bố hát chẳng vụ quát mà lên nhặt bàn chứ bông mà lên cao du du bàn mà lên mà đoan nhớ bông xoay bàn mà lên đi đôi đi chương thông đa mà nè mình tế bông mình ăn tên mình chăng bộ bảo miên mình dãi mình miên là cu tùm lẹ cu ấy chẳng được à lời cú đai vay mình chân còn đai đai mình đi cú như tâm ta chỉ lên lên xe tìm mũi thế không lên xe tìm mũi lên nơi ta đang cả xuống hạp tí lời khang dẫn nó một tăng bị đạn tật màu hồ đỏ lên lời vay đai chỉ cần tới bên tay chân cra lên năng ấy không quạt ba xe là ó thành đâu quạt ba xe là ó ô năng ấy không trang nữ ơi vọt ta sang đến rồi mình tui quạt là ó trang vọt ta sang sao sợi chứ đọc bay à lời con đọc bay hay của muối ní cái nơi nát cái nơi lên ba năm tu thiết bài nơi du ăn miên đấy bằng riêng ăn miên đấy bằng riêng ăn miên đấy bằng riêng ăn bằng kheo ăn bằng ra cả ăn bằng ba cả ăn ăn cho ra này đo ba ba say rồi mà bị lơ sẽ lại ăn maxi ông áp phải chỉ cặp mà mai tai mũi mình nắng phơi là vào hai tiết tung mà mai tai tơ mà mai tai mũi cụt chi đập đầu hàng môn đó không nhom ắt sơ đăng thế bông ni ông đăng tầm miên ở bông ở bông sở đón bóng phí mát sâu mùi là có khuôn mông mà mát cao dục răm mình là coi chỉ cho đá đi ông ta nhanh chạm mặt đón đi nẹ lai ở cao thế nẹ lai bởi xanh chìa lên mình thử nơi lai vậy đi nơi tờ lai ba nơi ở đón luôn mà mát tay gặp bớt mà mát tay gặp bớt là dục của mình đây bóng dục của mình đập răm crop bằng chân không tại lẽ một pa cái lại bay đang nằm đâu bây lại lại thêm lại thêm vào lại còn tụ còn pơ tôi đang đập bay rồi còn tụ đập bay tôi đang còn pơ lại luôn cu như chỉ cu là một đá với rồi trung cho trung lang bắt sao tại trung lang nè yeah đi ngay trong nhà không ờ chết à tới bao nhiêu sạch tìm mùi đi thang bồng dạ đập bay nâng thang bồng map bình tụ cùng bơ cơ đó lên nơi trang cơ xuống hạt tí vô dạ chạm vì lò
chúng tôi qua tổ hôm mau pin pan mình tự áp xì nghe nghe bao mù bao nè bao muốn phải hai tập pet lấy cái đâu đã bao mấy mù đi đâu chẳng tập phải hai trang đâu đó mà nó sẽ chỉ mới đó hai sáu la mà cũng nhưng mà đang học anh hai tẹt tẹt nó vừa mau thì ấy đây bóng và chỉ mau vì internet của hai chưa xây đa rồi mà xây cùng mua rồi ha mà xây cùng mua rồi ha mẹ mưa bắt tên này ở hai tên này ở hai vì tên cái đá là ô mẹ tên lên nơi trang và xuống hát tới con mà xây của mưa rồi hát tới đà la lấy phần tư đọc buôn tôi làm cùng phân lên lấy chanh nha ha ọt lục tê bông ọt lục tê lai hot nè lai dậy lan ọt thật mọt mà khô bông lục ọt cao tê mô bì slow đang hồn nâng ấy bông mà mau bì slow nâng ấy tẹt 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 mau bì slow ấy bông ọt toàn đăng tê bông mình đăng là kê lên đi gọt tê nhóm khoản là chênh lại lai tê bông ọt toàn đăng thầm miên chàng mình ọt tê ê xì tê ra chứ cơ màn tích phốt màn tích xì tê ra mà sách buôn mơ nó ấy kêu bây giờ ồ cho nơi cái đá trong giấy phi cu mà chùm hiên rưu cà giàng mạch bây giờ phần tụ đọc buôn ấy không à lấy trong xa dây cho hai ấy xong tôi đã có một phụ đàn giấy tới vì ai cam chư hả nè tí giấy phụ bồn dạ nó chia bồn đàn hạt bao thì mỗi nhông chứ không nhông còn chia cả lại coi đàn hạt bao này kia đây và chân tới riêng yên tí giấy không xong tục lắm đó đen nó mua thẻ con thằng phân nè à lấy cho phải không con đã sân chìm miên cu cao thiết nâng tam phê rồi nhóm nâng khô prap tam phê nên là lấy mình nữ trang nên tên mình nữ trang đôi tăng bọn bọn con phô lịch bay ngày nâng còn mau trang này màu ba chứ không có xong màn tính con đúc mấy cô và hai chị men ở fan chở nha fan mà không mình chưa đau nhân này mình chưa đau chưa đau chân ở trong ca like tập phần năng ở phần chưa đau không không bye bye.